Le moteur de la vieille Citroën toussa comme un vieil amant réticent, et je sentis le volant vibrer sous mes paumes moites. Soudain, un cri perçant déchira l'air. « Arrêtez ! Ce n'est pas mon fils » hurla Anaïs depuis le trottoir, les yeux écarquillés d'horreur. Mon cœur s'emballa, et je pilai net, réalisant dans un flash aveuglant que l'adolescent assis à côté de moi n'était pas celui que j'avais cru embarquer pour une leçon de conduite innocente. Je m'appelle Emma. Une Française exilée à Séville depuis 5 ans, fuyant les ombres d'un Paris trop étouffant. À 32 ans, j'avais reconstruit ma vie dans cette ville andalouse où le soleil cognait comme un amant passionné, et où les ruelles pavées murmuraient des secrets anciens. J'enseignais le français dans un petit lycée local, et mes soirées se passaient souvent seules, un verre de rioja à la main, à contempler les orangers qui bordaient ma terrasse. Anaïs était ma voisine, une Espagnole de 35 ans aux cheveux noirs comme l'ébène, aux yeux marrons profonds qui semblaient porter le poids d'un océan. Veuve depuis 2 ans, elle élevait seule son fils, Pablo, un garçon de 18 ans timide et rêveur, qui venait tout juste d'obtenir son permis provisoire. Tout avait commencé par un geste anodin. Un après-midi torride, alors que je rentrais d'une promenade le long du Guadalquivir, je vis Anaïs lutter avec des sacs de course devant notre immeuble ancien, aux façades ocre écaillées par le temps. Pablo traînait derrière elle, les épaules voûtées, son téléphone en main comme un bouclier contre le monde. Besoin d'un coup de main, avais-je proposé en français, avant de passer à l'espagnol fluide que j'avais appris au fil des ans. Anaïs m'avait souri. Un sourire fatigué mais chaleureux, révélant des dents blanches contre sa peau hâlée. Merci, Emma. Pablo, aide-la donc. De fil en aiguille, nos conversations s'étaient allongées. Anaïs travaillait comme infirmière à l'hôpital universitaire. Des horaires infernaux qui laissaient peu de place à la vie personnelle. Pablo, lui, rêvait de devenir musicien, mais il manquait de confiance pour passer son permis de conduire. Un rite de passage essentiel dans cette ville où les routes sinueuses menaient vers les collines environnantes. Il a peur de la route ? M'avait confié Anaïs un soir, alors que nous partagions un thé à la menthe sur ma terrasse. Son père lui avait promis de l'apprendre, mais sa voix s'était brisée, et j'avais posé une main sur la sienne, un geste impulsif qui avait fait naître une étincelle dans ses yeux. C'est ainsi que j'avais proposé d'enseigner à Pablo. J'ai grandi à la campagne française, près de Bordeaux. Les routes tortueuses, je connais. Anaïs avait accepté avec gratitude, et nos leçons avaient commencé. Pablo était un élève attentif, quoique maladroit, riant nerveusement à chaque fois qu'il calait le moteur. Mais c'était pendant ces sessions que j'avais commencé à remarquer Anaïs plus intensément. Elle nous observait souvent depuis le balcon, un foulard noué autour du cou, son regard suivant mes mouvements avec une curiosité que je n'osais pas nommer. Un jour, après une leçon particulièrement réussie, Pablo avait enfin maîtrisé le créneau dans une rue étroite du barrio Santa Cruz. Anaïs nous invita à dîner. Sa petite maison était un havre de paix, rempli d'odeurs de paella et de musique flamenco en fond sonore. À la française, dit-elle en riant, servant un vin rouge corsé. Pablo s'éclipsa tôt, prétextant des devoirs, nous laissant seuls. La conversation glissa vers des terrains plus intimes. Anaïs parla de sa jeunesse à Madrid, de son mariage précipité avec un homme qu'elle avait aimé mais pas passionnément. La vie nous pousse parfois dans des directions inattendues, murmura-t-elle, ses doigts effleurant les miens sur la table. Je sentis une chaleur monter en moi, un mélange de vin et de quelque chose de plus profond. Et toi, Emma ?
Pourquoi Séville? Demanda-t-elle. Je lui racontai mon passé, une rupture douloureuse avec une femme à Paris. Une artiste qui m'avait brisé le cœur en me trompant avec mon meilleur ami. J'ai fui pour me retrouver. Avouai-je. Anaïs hocha la tête, ses yeux s'attardant sur mes lèvres. Ce soir-là, quand je rentrai chez moi, je ne pus m'empêcher de repenser à son toucher, à la façon dont son rire résonnait comme une mélodie oubliée. Les leçons avec Pablo continuèrent, mais elles devinrent prétexte à des moments volés avec Anaïs. Après chaque session, elle insistait pour que je reste un peu, prétextant un café ou une discussion. Pablo, lui, semblait s'épanouir, mais je remarquai ses regards insistants, ses compliments maladroits. Vous êtes si patiente, Emma. Comme une grande sœur. Je riais, mais intérieurement, une inquiétude germait. Puis vint le jour fatidique. J'avais prévu une leçon plus longue, une balade vers les environs de Séville, vers les oliveraies infinies. Pablo monta en voiture, ou du moins le crus-je. Mais quand Anaïs hurla depuis le trottoir, je réalisai l'erreur, ce n'était pas Pablo, mais son cousin, un garçon du même âge venu en visite. Pablo avait oublié de me prévenir, et dans la confusion, j'avais embarqué le mauvais adolescent. Anaïs accourut, paniquée, et nous éclatâmes de rire une fois l'erreur clarifiée. Mais ce moment brisa quelque chose, il révéla la vulnérabilité d'Anaïs, sa peur viscérale de perdre ce qu'elle aimait. Ce soir-là, elle m'invita à nouveau. Merci d'être là, Emma. Pour Pablo. Et pour moi. Ces mots étaient lourds de sous-entendus. Assise sur son balcon, sous les étoiles andalouses, nos mains se frôlèrent à nouveau. Puis, sans un mot, elle se pencha et m'embrassa. Un baiser doux, hésitant, chargé d'années de solitude. Mon monde bascula. Les jours suivants furent un tourbillon d'émotions. Anaïs et moi nous voyions en secret, comme deux adolescentes fuyant le regard du monde. Séville devint notre terrain de jeu, promenade le long du fleuve au crépuscule, où les lumières des ponts dansaient sur l'eau, visite cachée dans les jardins de l'Alcazar, où les fontaines murmuraient nos secrets. Son corps contre le mien était une découverte, une cartographie de tendresse et de passion que je n'avais pas connue depuis Paris. Je n'ai jamais ressenti ça, murmura-t-elle une nuit, ses doigts traçant des arabesques sur ma peau. Avec mon mari, c'était du devoir. Avec toi, c'est de la vie. Pablo, inconscient de notre liaison, progressait en conduite. Il maîtrisait désormais les routes sinueuses menant à Italica, les ruines romaines où nous allions parfois pique-niquer tous les trois. Mais je sentais une tension grandir en lui. Ses regards se faisaient plus insistants, ses compliments plus personnels. Emma, vous êtes belle quand vous conduisez. Comme une déesse. Je détournai la conversation, mais Anaïs le remarqua. Il t'admire? C'est tout, dit-elle en riant. Mais ses yeux trahissaient une ombre. La trahison vint d'où je ne l'attendais pas. Un après-midi. Alors que j'attendais Anaïs chez elle, Pablo était sorti avec des amis. Je fouillai distraitement dans un tiroir à la recherche d'un tire-bouchon. Mes doigts tombèrent sur une lettre froissée, adressée à Anaïs. Curieuse, je l'ouvris. Les mots me frappèrent comme un poignard. Ma chère Anaïs, je ne peux oublier nos nuits à Madrid. Reviens-moi. Ton Isabella. Daté de 6 mois plus tôt,
accompagné d'une photo d'une femme élégante, aux cheveux roux flamboyants. Le cœur battant, je confrontai Anaïs à son retour. « Qui est Isabella ?» demandai-je. La voix tremblante. Elle blêmit. S'assit lourdement sur le canapé. « Une ancienne amante ?» avoua-t-elle. « Avant mon mariage, j'ai aimé des femmes. Isabella était la dernière, mais elle m'a quitté pour une vie plus stable. Elle a réapparu après la mort de mon mari, mais je l'ai repoussée. Pour Pablo. Pour la normalité. La douleur me submergea. Et moi? Suis-je juste un caprice, criai-je. Anaïs pleura, m'assurant que non. Que notre amour était réel. Mais le doute s'insinua. Cette nuit-là, je rentrai chez moi, le cœur en miettes, me rappelant ma trahison parisienne. Séville, avec ses fêtes flamencas et ses processions religieuses, me semblait soudain oppressante. Le lendemain, Pablo insista pour une leçon spéciale. Allons à la plage, Emma. Pour fêter mon progrès. J'acceptai, espérant distraire mon esprit tourmenté. Nous prîmes la route vers Cadix, le vent salé fouettant nos visages. Pablo conduisait avec assurance désormais, mais son humeur était étrange, fiévreuse. À mi-chemin, il arrêta la voiture sur une aire déserte. Emma, je dois vous dire quelque chose. Sa voix tremblait. Je vous aime. Pas comme une sœur. Comme une femme. Je fus stupéfaite. Pablo, tu es si jeune. Et ta mère. Mais il se pencha. Tenta de m'embrasser. Je le repoussai doucement, mais fermement. Ce n'est pas possible. Il rougit. Humilié. Et reprit la route en silence. De retour à Séville, il disparut sans un mot. Anaïs m'attendait, anxieuse. Qu'est-ce qui s'est passé? Pablo est rentré furieux. Je lui racontai tout. Elle pâlit. Mon Dieu! Je le savais. Il est jaloux depuis des semaines. Notre dispute éclata alors, violente et chargée d'émotions refoulées. Tu m'as menti sur Isabella, accusai-je. Et toi? Tu as brisé le cœur de mon fils, répliqua-t-elle. Les mots volèrent comme des flèches, révélant nos peurs les plus profondes, la mienne d'être à nouveau trahie, la sienne de perdre son rôle de mère protectrice. Nous nous séparâmes en larmes, le silence pesant comme un linceul. Les jours suivants furent un enfer. Je errais dans les rues de Séville, évitant notre immeuble, me réfugiant dans les cafés où l'on servait du café qu'on léchait amer comme mes regrets. Anaïs m'envoya des messages, des appels que j'ignorais. Pablo, lui, s'enferma dans sa chambre, refusant de conduire à nouveau. Puis vint le Hotrao. Une nuit d'orage, rare en Andalousie. Le ciel se déchira en éclairs. On frappa à ma porte. C'était Anaïs, trempée, les yeux rougis. Emma, je ne peux plus vivre comme ça. Isabella est du passé. Toi, tu es mon présent. Je la laissai entrer. Et nous parlâmes jusqu'à l'aube. Elle avoua ses peurs, la société espagnole, encore conservatrice, la culpabilité envers Pablo. Je lui racontai mes propres démons parisiens. Au lever du soleil, nous décidâmes de tout dire à Pablo. Il réagit avec colère d'abord, puis avec une maturité surprenante.
Maman. Je veux que tu sois heureuse. Et Emma. Je m'en remettrai. Ces mots étaient un baume. La réconciliation fut lente, comme une fleur s'ouvrant au printemps andalou. Anaïs et moi reprîmes nos promenades, mais avec une honnêteté nouvelle. Nous parlions de nos passés, de nos rêves. Elle me fit découvrir les ferias de Séville, où les robes à volants dansaient au rythme des guitares, et je lui enseignai des recettes françaises, comme le coq au vin, adapté aux ingrédients locaux. Pablo, après un temps de retrait, reprit les leçons de conduite. Pas pour toi, Emma, mais pour moi, dit-il avec un sourire forcé qui devint bientôt sincère. Pourtant, les ombres persistaient. Isabella réapparut, envoyant un message à Anaïs. Je suis en ville. Rencontrons-nous. Anaïs me le montra immédiatement. Je vais la voir. Pour clore ce chapitre. Viens avec moi. Nous nous rendîmes au rendez-vous dans un café du centre, face à la cathédrale gothique. Isabella était belle, charismatique, mais son regard sur Anaïs était possessif. Tu as changé, dit-elle. Anaïs, la main dans la mienne sous la table, répondit, oui. J'ai trouvé l'amour vrai. Adieu, Isabella. Ce moment renforça notre lien. Mais un nouveau conflit surgit, la famille d'Anaïs. Sa sœur, conservatrice, a pris pour nous lors d'une visite surprise. C'est contre nature. Pense à Pablo, cria-t-elle. Anaïs défendit notre amour avec ferveur, mais les mots blessants laissèrent des cicatrices. En France, c'est plus accepté, lui dis-je pour la consoler. Mais ici, en Espagne, les choses changent lentement. Pablo, témoin de la dispute, prit parti pour nous. Tia, l'amour n'a pas de genre. Sa maturité nous toucha. Il décida même de partir étudier la musique à Barcelone, nous laissant plus d'espace. Allez, maman, vis ta vie. Nos nuits devinrent des havres de passion. Sous les draps imprégnés de lavande, Anaïs murmurait des poèmes en espagnol, et je répondais en français, nos langues se mêlant comme nos corps. Tu es ma muse, disais-je. Et toi, mon encre, répondait-elle. Mais le destin frappa à nouveau. Un accident, lors d'une leçon solo? Pablo heurta légèrement une voiture. Rien de grave, mais l'incident raviva les peurs d'Anaïs. C'est ma faute? Pour t'avoir distraite? Pleura-t-elle. Je la serrai contre moi. Non. C'est la vie. Nous surmonterons. Ensemble, nous aidâmes Pablo à réparer les dégâts. Littéralement et figurativement. Cela nous unit plus encore. Séville, avec ses fêtes de Semana Santa, devint symbole de résurrection pour nous. Pourtant, une trahison plus profonde émergea. J'appris par hasard un appel téléphonique surpris qu'Anaïs avait rencontré Isabella seule. Après notre confrontation. Juste pour parler? Jura-t-elle quand je la confrontai. Mais le doute revint. Venimeux. Comment te faire confiance, hurlai-je lors d'une dispute sur la plage de Cadix. Les vagues rugissant notre colère. Anaïs pleura. C'était pour clore définitivement. Je t'aime, Emma. Nous nous embrassâmes sous la pluie. Un baiser salé de larmes et d'océan. Les mois passèrent.
Et notre amour s'enracina comme les orangers de Séville. Nous affrontâmes les regards curieux, les murmures. Mais notre lien était plus fort. Pablo partit pour Barcelone, nous envoyant des photos de ses concerts, fier et indépendant. Un soir, Anaïs me surprit avec un billet pour Paris. Allons voir ta ville. Ensemble. Nous voyageâmes. Main dans la main. Redécouvrant mes racines. À Montmartre. Sous la pluie fine. Elle me demanda, veux-tu passer ta vie avec moi? Je dis oui. Les larmes aux yeux. De retour en Espagne, nous organisâmes une petite cérémonie intime. Symbolique. Avec Pablo comme témoin. La vie n'était pas parfaite, les préjugés persistaient. Les doutes occasionnels. Mais elle était nôtre. Des années plus tard, assise sur notre terrasse, regardant le soleil se coucher sur le Guadalquivir, Anaïs murmura, tout a commencé avec une leçon de conduite. Je ris. Et une erreur qui a changé nos vies. Notre histoire était cassée à Ch'tine, pleine d'émotions et de romances, mais surtout humaine, un témoignage que l'amour transcende les frontières, les genres, les trahisons. Dans cette Espagne en évolution, imprégnée d'un esprit français de liberté, nous avions trouvé notre paix.